North East State Mizoram ge pebau kena Zo Reunification Organisation, ZORO menai Aizawl ge bamme Chin Kuki Mizo Zomime pau ne Indiaram gu Central Government ne India menai Myanmar kedeime gu border heramrai ge Free Movement Regime, FMR, pesongka ge visa nang mak ze tebeitew dau duiba bambe luto ndibe ze peidai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine pesongka ge India menai Myanmar kedeime gu heram nrai lungge kilometer ge kie visa nang mak ze tebeitew dau duibe bambe ze kagene naka Central Governmentme ne kilometer kereu riak kechangbe tew ncham keu ndibe lam ge ZOROme ne withdrawal tew dai nra hangge du demand tew lei ze du kacheu de lei. Zaine Congress gu Parliamentary Party gu Chairperson Sonia Gandhi ne nzenai sum mai ge Indira Bhavan, Congressme bau gu headquarters kachibe ze letpatbe ta National Capital ge tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Rahul Gandhi, senior Congress leaders zene party workers kecham chamme du wang gai lei ze kacheu de lei. Zai kahangibe ceremony bambe hige Congress gu President peu Mallikarjun Kharge ne hepie paî kezap kai de lei ze kacheu lei. Congressme bau gu headquarters kachibe teleu nsap kai lube ge. Zai Bangladesh kedei ge kakleube patbe ziegene India menai Bangladesh kedeime gu heram nrai border ge fencing kai ndra hangge tewbe gene kakleube patbe lam gene, zai Bangladesh kedeime benai Indiaram kedeime gu heram nrai border ge fencing kai rabe lam gene Bangladesh kedei gene border guard delegationme benai Indiaram gene sipai Border Security Force, BSFme kakge namai keriekeu hezie kereu ze seruk benai wang rabe keriekeu hezie kereu ze sekui mai dezaine nguampau gu lei ze kacheu lei. Zai Manipur Imphal West District, 5th Manipur Rifles sipaime bau gu camp under Lamsang Police Station ge tetibe dam mai tingmuî nchat sekui pi aigumbe hige hênamkiangna sipaime ramme ne limrobe drone ne bomb pung lu ze bomb kena tuâkeu lei ze kacheu de lei. Zai bomb kena tuâkeube ruage bomb kat da puakpat de lei, kagene chigene hezam tewneu kahereube mi du ngga lei ze sa lei. Zaine social post Facebook ge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh peireige kakedungme mina hang medaime je Manipur Police gene Cyber Crime Departmentme benai Karnataka Policeme ne Karnataka Bengaluru gene nim de lei ze kacheu de lei. Zaine neilimbe Alliance Air Flight Manipur Imphal gu neilimbe desaubam airport gene Guwahati, Kolkata zaine Dimapur kak tebeitew nrui ra hangge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne nzenai sum mai ge Imphal International Airport gene letpatbe tâtew gai de lei ze kacheu lei. Zaine Delhi ge henai kum wang rabe Delhi gu Assembly election bam rabe lam gene BJPme ne nzenai sum mai ge chauchaume ne election gu campaign tew ra mei kacheube ze campaignerme je lia gai de lei. Zai chipau ruage ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, BJP gu President Jagat Prakash Nadda, Home Minister Amit Shah, Defence Minister Rajnath Singh zaine Transport Minister Nitin Gadkari du lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge henai kum wang rabe seat riaksena ge state gu Legislative Assembly election bam rabe ze kena keu hezie mengeu mai ge bam gu, zai vote sei ze results liapat dai rabe ze kena keu hezie deset mai ge liapat dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge henai kum State Legislative Assembly election bambe ge AAP, BJP zaine Congressme kakge helit chang ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedei ge Ukrainianme je hereitew ra hangge langgaime North Korean sipaime ramme, Ukrainian sipaime ramme ne penui je nim ra hangge hing dege penui runne penui gu gimi ne penui je kapchat kam de lei ze kacheu de lei. Zai pesuang ngka ge du Ukrainian sipaime ramme ne North Korean sipai mina hangkereu ze sename je kapchat ni lei ze kacheu lei. South Koreame ne sa ze North Korean sipaime ramme je mau mak ze Ukrainian sipaime ramme ne penui je nim ra hangge chang di zai na penui runne penui gu gimi ne penui je kapchat ne ra hangge rang gai lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine Kerala ge tingkum mengeu lungge mpuimi hename tingkum kereu ze deset kau ze kakeduime ramme mina hang hedai ze medaime je policeme ne nim ne lei ze kacheu de lei. Aipau nsapatbe ze chi mpuimi hename tingkum kereu ze deset kau ne Child Welfare Committeeme dage pau gaibe gene chipat de lei ze kacheu de lei. Investigation lu gaibe gene policeme ne chipatbe ge sa ze chi mpuimi hename tingkum kereu ze deset kau du ze tingkum mengeu lungge ze pebaume ne heru lu ze lo mengeu kedui tat ti kau de lei ze kacheu de lei. Zaine United States kedei California Los Angeles namdi ge hemi taube ting ge mâ hegarume mina hangsekuime je nîm ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai California Los Angeles namdi ge hemi taupatbe gene chuna ziemmena chaichang dibe ze hang 24me chaichang de lei ze acheu, zai ziemmena ge kime chaipat ra hangge num rei lei ze kacheu de lei. Los Angeles namdi ge hemi taupatbe ze tat tibe keriekeu hezie 7 mai ge taupat lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.